Doctor Sudarshan why గారు తెలుగులోనికి తర్జుమా చేయాలని కోరుతున్నాను. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. It's wonderful to be with you. Enyo ŋutɔ be woanɔ kple mi. To have this gathering together. Ee, edunɔnɔ ya ye mie edunɔnɔ ya me míele. Christmas celebration. Christmas be azãɖuɖua mía míaɖu míatɔ do ŋkɔ. So ŋkeke dzi va ɖo gbe, ŋkeke gbãtɔ dzi va ɖo gbe. The Lord is about to reveal himself to you. Aƒetɔ la aɖe eɖokui afia o. In the revelation of himself, Eya there will nye be blessing. ye ŋutɔ ƒe ɖeɖefia si anye yayra na o. He loves us. Elɔ̃ mí. He will save those who need salvation. Ame yiwo hiã ɖeɖekpɔkpɔa aɖe wo. And those who need healing. Ame yiwo hiã God is a dɔyɔyɔa, healer. Mawua dɔyɔlae, God is a deliverer. Mawua katulae. And at the mention of the name of Jesus, Ne mi yɔ Yesu be ŋkɔa, the sick will be healed, dɔnɔwo ahaya, the oppressed will be delivered, ame yiwo te ɖe anyi woakpɔ the katutu, tormented will be set free ame yiwo le funyafunya me woakpɔ gaɖeɖe. as you have come. Esi mieva, You have worshipped the Lord. eye miesubɔ Aƒetɔa, You have lifted up Christ. eye miedo Kristo ɖe dzia, He also will bring a blessing to you from heaven. eya hã la tso ya la tsɔ yayra tso dziƒo ava na mi ɖo. Together. Mina míado gbe ɖa ɖe du. Father, we Fofo, míeda akpe na wò. bless your name. Míeyra wò ŋkɔ, Glorify your name. míekafu wò ŋkɔ. What a great and a gracious God you are. O Mawu gã, Mawu nyuie nènye. Pray that your greatness will be revealed to everyone. Medo gbe ɖa be wò gãnyenye la ɖe fia ame sia ame. Goodness revealed to everyone. Wò dɔmenyo aɖe fia ame sia ame. And the abundant inexhaustible grace revealed to everyone today. Eye wò amenuveve manyagblɔa aɖe eɖokui fia ame sia ame egbe. Bless your people. Yra wò dukɔa. Draw them closer unto yourself. Kplɔ wo va ɖokuiwò gbɔ. Magnify the name of Christ. Kɔ Kristo ƒe ŋkɔ ŋuti. Manifest the miracle working power of Christ. Kristo ƒe ŋusẽ yi ke wɔa nukunu aɖee ɖe go. Thank you, Lord. Aƒetɔ mi da akpe na wò. Jesus' name we pray. Le Yesu ƒe ŋkɔ me mi do gbe ɖa le. As you know, Abe le mienye enea, together for pre-Christmas celebration. míeva míaɖu azã dze ŋkɔ na Christmas. Christmas. Wogblɔ be Christmasa, Christ at the beginning. Christ, Christ dze egɔme Then you have M-A-S. eye me ase va wo nu ɖa. Today I'm going to look at Christ with that letter M. Egbea míaƒo nu ƒo so Kristo ŋuti ye mea ma kplɔe ɖo. Tomorrow I'll be looking at Christ with that letter A. Etsɔa maƒo nu so Kristo ŋuti si A manɔ eme o. I'm going to look at that word Christ and the S. Eye emegbea maƒo nu ku ɖe Kristoa ŋuti eye sea manɔ eme o. Today the letter M, Egbea me the uplifted Christ, the mediator between God and all men. Kristo si wodo ɖe dzi eye wònye avuléla le mía kple Mawu dome. Christ lifted up. Kristo si wodo ɖe dzi. Christ exalted. Kristo si wodo ɖe dzi. Christ lifted up for you to see, Kristo si wodo ɖe dzi na wò be nàkpɔe, for you to believe, be nàxɔ edzi se, for you to be blessed. be nàkpɔ yayra. The uplifted Christ. Kristo si wodo ɖe dzi. That uplifted Christ is the mediator between God and all men. Kristo ma si wodo ɖe dzi ye nye avuléla le Mawu kple amegbetɔwo katã dome. Kristo ŋutɔ gblɔ be He will be lifted up. woado ye ɖe dzi And he tells us the consequence of being lifted up. eye wògblɔ nɛ be ne wodo ye ɖe dzia, nu yi ke la dzɔ tso eme yeawɔe. Lifted up. Ebena ne wodo ye ɖe dzia, nu yi ke la dzɔa. Comes to you when he's lifted up. Ne tɔ be wodo ye ɖe dzia, ɖeɖekpɔkpɔ yi ke la va na wò. Glory of God from heaven coming upon your life when he is lifted up. Eye ne yi be wokɔe ɖe dzia, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la tso dziƒo ava. In John chapter 12, verse 32. Yohanes ta wuieve, kpukpui blaetɔ̃ vɔ velia. 12, verse 32. Yohanes ta wuieve, kpukpui blaetɔ̃ vɔ velia. Here is Christ Kristo ya himself revealing what will happen ye ŋutɔ gblɔ nu si ke adzɔa. when he is lifted up. Ebe ne wokɔ ye ɖe dzia, And I, if I be lifted up from the earth, will draw all men. Eye nye la, ne woakɔm ɖe dzi tso anyigba dzi la, mahe amewo katã va nye ŋutɔ gbɔnye. Eye nyea no kɔm ɖe dzi tso anyigba dzia, nu yi ke la dzɔ tso nu ma mea, eme so nu yi ke la kplɔe ɖoa, viɖe yi ke la kplɔ nu ma ɖoa, bena nye la mahe amewo katã ava nye ŋutɔ gbɔnye. Wodoe ɖe dzi le atitsoga ŋuti. Eku ɖe wò nu vɔ̃wo ta. Woɖii. Le ŋkeke etɔ̃a gbea wofɔe ɖe tsitre. Esi wofɔ tso ame kukuwo dome megbea, be yeasɔ ɖe fia bena Kristo be tsitretsitsia menye bena enya wawla wònye o. Eɖe eɖokui fia nusrɔ̃lawo. Eɖe eɖokui fia ame wu ame alafa ɖeka. Some people think that they've been lifted up after Christ died, after he rose again. They thought it's like the people are dreaming. Egblɔ bena Kristo aɖe eɖokui fia adoe ɖe dzia, enye nu yi ke nye amewo le drɔ̃e kum be nyae, drɔ̃e kuku, amewo bu be drɔ̃e kuku be nyae. And they call that dream hallucination. Eye woyɔ e, e, enya ma bena e, a, People cannot have the same dream. tagbɔgbegblẽdɔ. ఒకే కల ఒకేసారి ఇద్దరికి ఎప్పుడు కూడా రాదండి. Five people having the same dream at the same time. Ame ame etɔ̃ ku drɔ̃e ma ఒకే కల ఒకే సమయానికి gaƒoƒo ɖeka me. 100 people, Ame bla ame alafa atɔ̃. the same dream at the same time. Ɖe woa katã ku drɔ̃e ɖeka le gaƒoƒo ɖeka dzia? The resurrection of Christ Eye Kristo be tsitretsia స్థానం was known for five by 500 people, more than 500 at the same time. Eye ame alafa atɔ̃, ame wu alafa atɔ̃ wokpɔe gaƒoƒo ɖeka me. Died. Eku, He was buried. woɖii, He rose again. egafɔ ɖe tsitre tso ame kukuwo dome. I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. Nye la ne wokɔm ɖe dzi tso anyigba dzi la, mahe amewo va nye ŋutɔ gbɔnye. Christ. Kristo ƒe ku, The resurrection of Christ. Kristo ƒe tsitretsia, Upliftment of Christ Kristo dodo ɖe dzia, is to draw all men unto him. yenye bena ɖe la he amewo katã va ye ŋutɔ ɖokui gbɔ. పడ్డం కోసమే. Some people have thought that Christ is only for Israel. Ame ɖewo bui bena Kristoa Israelviwo tɔ ɖeɖe ko wònye. People have thought Christ is only for the West. Ame ɖewo bui bena ɖe eɣedzeƒetɔ ɖeɖe tɔ koe nye Kristoa Christ is not alo ɣetoɖoƒetɔ ɖeɖe tɔ koe nye Kristoa. అనుకునేవారు ఉన్నారు. because we're not of Israel and because we're not the West. మనం Esi ke mímetso Israel, esi ke míetso ɣetoɖoƒe o ta. కాబట్టి క్రీస్తు మనకు కాదు అనుకుంటారు. But you know what Jesus said? Vɔ minya nu yi ke Yesu gblɔa? Said, when I am lifted up, Ebena ne wokɔm ɖe dzia, when I rise again, ne mefɔ ɖe tsitre tso ame kukuwo domea, resurrection power of the Almighty gets me from the grave. ne tsitretsi be ŋusẽ tso Mawu ŋusẽkatã gbɔ va hom tso ame kukuwo domea, నేను అక్కడ makplɔ, Not only Israel, mahe amewo menye Israel ɖeɖe o lo, mahe amewo only the West, menye ɣetoɖoƒetɔ ɖeɖe o lo, all men unto me. mahe amewo katã va nye ŋutɔ gbɔnye. ఇస్తాను. The uplifted Christ, Kristo si wodo ɖe dzi, the mediator between God and all men. ame si nye avuléla le Mawu kple amegbetɔwo dome. The Lord has been lifted up. Aƒetɔ la wokɔe ɖe dzi. And as you are here tonight, Esi le va afia ya, and you see the upliftment of Christ, ele kpɔ Kristo be kɔkɔ ɖe dzia, and you believe the upliftment of Christ, ye le xɔ Kristo be dodo ɖe dzia dzi sia. I believe Mexɔe se Jesus is the Son of God. be Yesue nye Mawu vi la. I believe Mexɔe se died for me. eku ɖe tanye. ఇచ్చాడని. I believe Mexɔe se was buried. woɖii. భూస్థాపితం I చేయబడ్డాడని. believe Mexɔe se rose again. egafɔ ɖe tsitre. If you will confess with your mouth, Ne le ʋua me kple wò nu, అనుకుంటే believe in your heart, ele xɔe se le wò dzime died for your sin. be Kristo ku ɖe wò nu vɔ̃wo ta, Christ was resurrected for your justification. be Kristo fɔ ɖe tsitre hena afiatsotso. కోసం మరణించాడని. Be saved. Akpɔ ɖeɖe All men everywhere. amewo katã le afi sia afi. India, all men. Le India, amewo katã. Here, all men. Le Asia amewo katã, Where all men afiwo katã amewo katã. recognize that Christ has been lifted up. Ne edo dzesi bena wokɔ Kristo ɖe dzia, Let's look at that together. mina míakpɔe ɖe du. We're going to look at three things there. Nutɔe míakpɔ le afia. చూడబోతున్నాం. Number one, Gbãtɔ, the mediator between God and sinful men. పాపి avuléla le Mawu kple nuvɔ̃wɔlawo dome. చక్రవర్తి. That's the one that goes in between God and all men. Nu mae dzɔ ɖe Mawu kple amewo katã dome. Number two, Evelia, the ministry of grace to surrendered men, surrendering men. సర్వలోక amenuveve ƒe dɔ na ame siwo bɔbɔ wo ɖokuia. The ministry of grace. Amenuveve ƒe dɔ. సకల మానవాళిని Grace available for all men. Amenuveve li na amewo katã. అందుబాటులో ఉంది. Grace available for those who do not merit the salvation of God. Amenuveve li na ame siwo medze na Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ o. The Almighty God Himself. Mawu amenuveve tso Mawu ŋusẽkatãtɔ ŋutɔ gbɔ. God decides He's going to bless everyone. Eye Mawu mae gblɔ bena ye ŋutɔ yeayra ame sia ame. కోరుతున్నాడు. And they can Christ has come Eye Kristo vava to reconcile all men unto God. bena wòalé avu le amewo katã dome kple Mawu. Sin he was lifted up. Ye tae wokɔe ɖe dzi ɖo. That's the reason he died for you. Ye tae wòku ɖe tawò ɖo. That's the reason he rose again. Ye tae wòfɔ ɖe tsitre tso amewo kuwo dome ɖo. The uplifted Christ, the mediator has come. He has a ministry of grace for those who surrender to him. Ne Kristo si wokɔ ɖe dzia eva, amenuveve dɔ li wòawɔ ɖe ame siwo katã bɔbɔ wo ɖokuia gbɔ. Mercy and goodness for sick, suffering men. మూడవ అంశం Ebe nublanuikpɔkpɔ kple dɔmenyonyo li na dɔnɔwo. తన యొక్క దయను అనుగ్రహించాడు. Sin is available among all men. సర్వలోక Nu vɔ̃ le amewo katã dome. Not only Israel, not only the West, sin everywhere. Menye Israel ɖeɖe alo ɣetoɖoƒetɔ ɖeɖe koe vɔa amewo katã dome. It's there everywhere. Fukpekpe le afi sia afi. Not only Israel, not only the West, even here in our place. కేవలం Israel Menye Israel ɖeɖe alo ɣetoɖoƒetɔ ɖeɖe gbɔ ko míagbɔ le afia hã nu vɔ̃ le. Comes the grace of God. Afi ke nu vɔ̃ lea, ame Mawu ƒe amenuveve vana. Of sin, Afi ke nu vɔ̃ ƒe metsonuwo lea, goodness of God. Mawu ƒe dɔmenyo gavana afi ma. Sickness is not only in Israel, not only in the West, sickness is also here. Menye Israel ɖeɖe alo ɣetoɖoƒetɔ ɖeɖe gbɔ koe dɔléle le o. Ele mía gbɔ hã. దేవుని మంచి Mawu ƒe dɔmenyo, Mawu ƒe amenuveve Sick here, ava na స్వస్థపరచడానికి వస్తుంది. dɔnɔwo le afia. suffering here. Ava na వాళ్ళ చెంతకు ame yiwo le fu kpem le afi. Goodness for the sick, suffering men. Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ kple dɔmenyo na fukpelawo siwo le dɔ lém. And one by one. Míakpɔ nu siawo ɖekaɖeka. Number one is the mediator Gbãtɔe nye avuléla between God and sinful men. le Mawu kple nuvɔ̃wɔlawo dome. సమస్తమైన మానవునికి దేవునికి మధ్యవర్తి. Look at 1 Timothy chapter 2. Míekpɔ Timoteo gbãtɔ ta evea, I'm reading there from verse 3. kpukpui tɔ̃lia. పత్రిక రెండో అధ్యాయం మూడో వచనం. Mediator between God and sinful men. ఆయన Avuléla le Mawu kple amegbetɔwo dome, nuvɔ̃wɔlawo dome. Who's a mediator? Me ke nye avuléla? అంటే ఎవరు? Somebody who mediates Ame si ke léna avu వాడు. between two people. le ame eve dome. You have A, you have B. Ame ɖeka kple velia woli A and B are turned against each other. eye ame ɖeka ma kple velia ma wotsitre wo nɔnɔewo ŋuti. For A to be satisfied, he needs reconciliation, he needs togetherness, unity with B. Vɔ ne ame gbãtɔa la kpɔ ŋudzedze tomefafa kple ame velia, ele bena woadrɔ̃ nya le wo dome. Great, Mawu amegã, holy, Mawu kɔkɔe, God loving, Mawu lɔlɔ̃tɔ, man sinful, amegbetɔ nuvɔ̃wɔla, man as small as an ant, Mawu si amegbetɔ si ke le vitukui abe aɖeɖi ene. dust. మనుషుడు కేవలం Amegbetɔ yi ke ƒoa nu tso Yet for man ʋuʋudedi kple ɖiƒoƒo me. to be happy, Vɔ gake ne amegbetɔ la kpɔ dzidzɔa, satisfied, ne amegbetɔ la kpɔ ŋudzedzea, for man నరుడి ale to come reconciled to his creator, wode se nɛ bena woalé avu le ye kple wɔla dome. be a mediator. Vɔa ele bena avuléla nenɔ anyi. Holy God, Sinful men. Ele be avuléla nenɔ Mawu kɔkɔe kple nuvɔ̃wɔla dome. Sin is not only everywhere. అలాగే ఏ- పాపం ప్రతి చోటను ఉంది కదా Sin is in every man. Nuvɔ̃ menye be afi sia afi ko wole o lo, ele ame sia ame me hã. వారి హృదయాలు Edzimesusuwo, Action of his hand. వారి యొక్క eƒe asi be nuwɔwɔwo, Utterance of his mouth. nu yiwo doa go tso eƒe nu me, Behavior of his lifestyle. yeƒe agbenɔnɔ. ప్రవర్తన వైఖరిలో Man is sinful. Amegbetɔ nye nuvɔ̃wɔla. Man is dirty and corrupt. Esi ke amegbetɔ ƒo ɖi wògblẽ kɔ ɖo ta, బానిసై God ఉన్నాడు cannot have fellowship with corruption. Mawu mate ade ha kple kɔgbegblẽ ɖo o. మోసం చేయలే God cannot have fellowship with sin. దేవుడు Mawu mate ade ha kple nuvɔ̃ o. God cannot have fellowship with evil. Mawu mate ade ƒome kple vɔ̃ o. And so men and God are separated. Ye wɔ bena amegbetɔ kple Mawua mama le wo dome. There is a great God Mawu gã li between God and all men. le Mawu kple amegbetɔwo dome. There is a God between God and men. దేవునికి మానవ Eve ɖe mama eve ɖe le amegbetɔ kple Mawu dome. Mikpɔ toma ɖa. Hill. Mikpɔ togbɛ ya ɖa. Between that mountain and this hill, there's a great God. Le etogbɛ kple togã ma domea, abalime li. Ede to ale gbegbe. Body can build a bridge between the hill and the mountain. Egoglo ale gbegbe bena womate asã dzi awɔ pɔn nɛ o. The separation between God and man. Mama yi ke le amegbetɔ kple Mawu dome. Chasm the gulf between God and man Edo yi ke ma amegbetɔ kple Mawu dome. is so deep. Ede to ale gbegbe. Anybody to build a bridge Bena ame ɖe la awɔ ana ɖe dzi alo asã dzia, down to the depths of that ditch. ఆ యొక్క లో ele bena wòadzi be yeatu doa Build a bridge hafi wòatu doa నిర్మాణం చేయాలి so that sinful man can cross that bridge and come to God. eye hafi ye nu vɔ̃ la la tea ato ana dzi ava de Mawu gbɔ. No man on earth, భూమి మీద Eye ame ɖeke mele anyigba dzi, man in any nation, ame ɖeke mele dukɔ aɖeke me is able to go to the depths of the ditch of the gulf and start building a bridge between God and man. Ame ɖeke mate ayi abali gã ma me, eʋe goglo ma me kaka la va tu ana bena ɖe ne amegbetɔ kple Mawua ana ɖe la anɔ wo dome o. There's no man that is meditating. Ame aɖeke mele ŋugble dem o. అటువంటి మధ్యవర్తిత్వం చేయలేడు Some people have thought in our land, Ame aɖewo bui le míaƒe anyigba dzi. they have thought if you can meditate your way through Wobui bena ne ele ŋugble dem ku ɖe nu ya ŋutia, and change your way of thinking, ele trɔ wò tame susua say you will grow and evolve to be like God. eye le atsi anya nu anɔ abe Mawu ene. వాడు అన్నట్టుగా భావిస్తారు They're saying that the philosopher, Wogblɔ bena filozofowo, saying the spiritual man, wogblɔ be gbɔgbɔmemewo మానవ విధానాలు can చెప్తారు build a bridge between men and God. woate awɔ ana atu ana si ke anɔ amegbetɔ kple Mawu dome. No man can do that. Ame ɖeke mate awɔe o. No man in Israel, Ame ɖeke mele Israel awɔe o. no man in the West, Ame ɖeke mele ɣetoɖoƒe awɔe o. Ame ɖeke mele Asia awɔe o. no man in India, Ame ɖeke mele India awɔe o. no man anywhere in the world Ame ɖeke mele xexea ƒe afi ɖeke la te awɔe o. build the bridge to God. Ate atu ana kaka wòayi Mawu gbɔ. Then Jesus came. అప్పుడు Eye Yesu vava, Jesus, Yesu, the Son of God Mawu vi la, and the Son of Man. amegbetɔ vi la, You can tell from his title. la te agblɔe tso ŋkɔ yi le sia ŋuti. Son of God. Amegbetɔ Mawu vi la Hold the hand of God. ate alé Mawu ƒe asi. He has the same nature, అదే స్వభావం Dzɔdzɔme ɖekae le ye kple Mawu si. Ŋusẽ ɖekae le ye kple Mawu si. Mavɔmavɔ ɖekae le wo kple Mawu si. Ŋkɔ ɖekae le wo kple Mawu si. సర్వశక్తులు కలిగిన వాటిని He కలిగి ఉన్నాడు is the Son of God. Eyae nye Mawu vi la. But he's not only the Son of God, Vɔ menye Mawu vi ɖeɖe ko wònye o. he's also a Son of Man, Eganye amegbetɔ vi hã. having the nature of God. Mawu ƒe dzɔdzɔme le esi. He was born to this world, Wodzi ɖe xexe sia me. Son of Man. Amegbetɔ vi He went through the experiences of man. etsa nu yi me amegbetɔ ƒe tona koe hã to wo me. పాపము Negbe అన్నిటి గుండా nu vɔ̃ koe mele ŋuti o. Edɔ wui lo. Thirsty, Tsikɔ hã wui. he slept, Edɔa alɔ̃, పడ్డాడు నిద్రపోయాడు efɔna, పైకి లేచాడు He used his leg to go from Capernaum to Nazareth. Ezɔna tso Kapernaum ayi Nazareth. Went through all the experiences of man. Ewɔ amegbetɔ be numetotowo katã. Son of man. Amegbetɔvi la, As the son of man. amegbetɔvi ema And hold the hand of man. ate alé amegbetɔ be asi. Son of God. Mawuvi Holds the hand of God. ele Mawu be asi. Son of man. Amegbetɔvi la Holds the hand of man. egalé amegbetɔ hã be asi. Because he holds to God and holds to man, he brings them together. Esi wòlé Mawu be asi, lé amegbetɔ hã be asi ta, atea ahe wo va du. సమకూర్చగలడు In the whole history of humanity, Le amegbetɔ ƒomea katã ƒe nyadzɔdzɔwo mea, is the bridge between God and man. Yesu ɖeka koe nye ana si ke le Mawu kple amegbetɔ dome. Look at that First Timothy chapter 2, verse 3. Timoteo gbãtɔ ta eve kpukpui tɔlia. Says, For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. ఇది they Elabena esia nyo eye wòdze Mawu mía xɔ la ŋu. Good and acceptable. Enyo eye wòdze eye wòdze. Christ came to do good. Nu yi ke Kristo va be yeawɔa enyo. Looks at what Christ has done, good. Ne Mawu kpɔ nu yi ke Kristo wɔa enyo. At what Christ has done, acceptable. Esi Mawu kpɔ nu yi ke Kristo wɔa edze. వాటిని చేశారు Before anybody can build a bridge, Hafi ame ɖe la tu ana, చేయక his మునుపే proposal has to be good and acceptable. ele bena ebe susua nenyo eye wòadze. మైందిగా His అంగీకారంగా ఉండాలి provision has to be good and acceptable. Ele be ɖoɖo yi le sia ɖoɖoa la nyo eye wòadze. The plan has to be good and acceptable. Ele be ɖoɖo yi le sia nenyo wòadze fiato adze gato. The uplifted Christ. A Kristo si wodo ɖe dzi. క్రీస్తు As he came to be the mediator, Esi wòva va nye avuléla, God looks at the plan. Mawu kpɔ ɖoɖoa, God looks at the provision. Mawu kpɔ nunana, God looks at what he's going to do. Mawu kpɔ nu si wòɖo la wɔa. చూచాడు And God says, This is good. Ye Mawu gblɔ be nu sia nyo, This is acceptable. nu sia dze, ముఖ్యమైనది Good to God. enyo na Mawu, Acceptable to God. edze Mawu ŋu. ముఖ్యమైనది And man looks at the plan. Eye amegbetɔ kpɔ ɖoɖoa, Man says, This is good. eye amegbetɔ be nu sia nyo. No other offering of Adam and Eve Nunana ɖeke meli tso Adam kple Eva gbɔ si nyo o. or offspring of Adam and Eve Nunana ɖeke metso Adam kple Eva gbɔ si wonyo o. have a provision like this, Si ke la na enu alea o. could have a plan like this, Si ke la na ɖoɖo sia tɔgbe o. and could do this. Eye wòate awɔ nu sia tɔgbe o. The man, Negbe ame, son of God and son of man at the same time. ఆయన negbe ame si ke nye Mawuvi ganye amegbetɔvi la ఉండి అలాగున koe. Because of that, Le ema ta, man understands amegbetɔ se gɔme people could not do for us. be nu yi ke amegbetɔ mate awɔ na mi oa, Christ has come to do. Kristo ava be yeawɔe. This is good and acceptable. Esia nyo eye wòdze Mawu ŋu. యూనయ్యున్నది For this is good and acceptable in the sight of God, our Savior. ఇది Esia nyo eye wòdze Mawu mía xɔ la ŋu. ముఖ్యమైనది Look at verse 4 there. Mikpɔ kpukpui nelia ɖa. Verse 4 it says, మొదటి Timothy Kpukpui nelia bena All men to be saved, ఆయన ame si le didim be woaxɔ amewo katã bena have all men to be saved. ame si di bena woaxɔ amewo katã woakpɔ ɖeɖe. God and man has now been built. Fifia ɖe wotu ana alo wotu pɔn le Mawu kple amegbetɔ dome. Use that bridge. Meke la tea to ana ma dzi. Who ఉపయోగించుకోగలరు can go over that bridge? Meke la tea aso ana ma. గలరు All men. Amewo katã. మానవాళి And as you are there, Eye wòyi le afi ma. you know the bridge has been built. Ele nya be wotu ana alo wotu pɔ̃a You can use that bridge. le atea ato edzi azɔ. It will have all men to be saved. Yi ke di bena ɖe na amewo katã woakpɔ ɖeɖe. పొందాలి Not only the people in Israel, Menye Israelviwo ɖeɖe ko o. not only the people in the West, Menye bena ɣetoɖoƒetɔ ɖeɖe ko o. people in Africa, Menye be Afrikatɔ ɖeɖe ko o. all men everywhere, Amewo katã le afi sia afi. men in India, Amewo katã le India. men today. Amewo katã egbe. You are Ne ele ŋkɔ ye sem egbe, Salvation is for you. Ɖeɖekpɔkpɔ ya tɔwoe, This goodness of God is for you. Mawu ƒe dɔmenyo ya tɔwoe, You will have all men elabe wohã le amewo dome. who are there today. Amewo katã yɔ le afi egbe. You will have all men Elabe esi ke woaxɔ amewo katã ta, know that Christ, the uplifted one, has come. Ame yiwo katã nya bena Kristo si wokɔ ɖe dzia eva Built the bridge between God and man. Eye wòtu ana alo pɔn le amegbetɔ kple Mawu dome. Savior of all men. Ye nye amewo katã ɖela. The Redeemer of all men. Ye xɔ amewo katã ƒle tso nu vɔ̃ me. One that comes to you today. Ye nye ame ke va gbɔwò egbea. Says if you don't exclude yourself, you are part of the people who can be saved. Eye wògblɔ be ne wò ŋutɔ meɖe ɖokuiwò ɖa le mɔa, ke wò hã èle ame yiwo la kpɔ ɖeɖea dome. The mediator Kristoe nye avuléla. lifted up, Wokɔe ɖe dzi. has done something good. Ewɔ nu nyui aɖe. He provides forgiveness and freedom for you. Ewɔ nunana hena wò vovokpɔkpɔ kple wò ɖeɖekpɔkpɔ. Eya nye avuléla. And he holds your hand. Eye wòlé wò asi. Holds the hand of God. Eye wòlé Mawu ƒe asi hã. He brings those two hands together Eye wòna be asiwo va ɖo du. as you surrender to him. Ne èbɔbɔ ɖokuiwò nɛa, Believe on his name. ne èxɔ eƒe ŋkɔ dzi sea, Because God will have all men to be saved. Elabena Mawu di be amewo katã woakpɔ ɖeɖe. Put salvation, the provision of salvation to a group of people. Mawu tsɔ ɖeɖekpɔkpɔ na amewo. మాత్రమే కాదు. The bridge is for everyone. Ana yawo tu alo pɔn ame sia ame tɔe, menye be ame ɖewo ko tɔe wònye o. దాటి వెళ్ళాలనుకుంటున్నారా? The sinful man to the holy God. Mawu di bena ɖe yealé nu vɔ̃ la ƒe asi ayi na Mawu kɔkɔe la. దాటి వెళ్ళాలనుకుంటున్నారా? Your natural carnal self unto the creator of heaven and Edi bena ɖe wò ame si ke nye ŋutilãme me yeakplɔ atrɔe ɖe wò wɔla gbɔgbɔmetɔa gbɔ. దేవుని చెంతకు car. రండి. Va And there's no toll free. అది eye toll fee కట్టాల్సిన There's పని లేదు. nothing you pay. Eye maxe fe aɖeke o. పని లేదు. Bridge gets everyone. ఈ వారధి Ana yeadzi ame sia ame la te ŋu toe The Almighty God. le Mawu ŋusẽkatã ŋkume. Christ has paid it all. Kristo xe fea katã. He చెల్లించాడు. died for your sin. Eku ɖe wò nu vɔ̃ ta. Took your sin away. Etsɔ wò nu vɔ̃wo dzoe. Has paid it all. Kristo xe fea katã. You don't need to think, what can I pay? Mehiã be le abu tame bena ɖe efe ka maxe o. I do. Nu ka mawɔ hã? Everything is paid for you. Nu sia nuawo xe be fe ɖe ta o loo. Everything you do now is come. Nu ɖeka le awɔ kpe nyi bena va. Everything you do now is believe. Nu ɖeka yi ke le agbe wɔ kpe nyi bena xɔ edzi se. Everything you do now is receive. Nu ɖeka le awɔ kpe nyi bena ɖe xɔ edzi se mɔ ƒe amenuveve. కృపను స్వీకరించుట. Have all men to be saved. Yi ke di bena amewo katã woakpɔ xɔxɔ. అని కోరుతున్నాడు. Come unto the knowledge of the truth. Ale be woava sidzedze nyateƒe la gbɔ. చెంతకు And రావాలి. to come to the knowledge of the truth. Ale be woava nyateƒe la ƒe sidzedze la me. If the bridge is built and you are ignorant of the bridge. Ne tɔ be wotu ana alo wotu pɔn gake menya oa, సంగతి మీకు తెలియకపోతే If the bridge is open and you don't know the bridge is open, ne be wohu ana be woato edzi vɔ woa menya oa, you will not cross over the bridge. mava to ana dzi gbeɖe o. You remain where you are. Le agakpɔtɔ anɔ afi lelea, You'll be saying, I wish there were a bridge that can take me to the other side. Anɔ tame bum be o ne ɖoɖo anyo be woatu pɔn alo woatu ana to fia la nyo lo. Wants everyone to come to the knowledge of the truth Edi bena ɖe ame sia ame nava sidzedze nyateƒe la gbɔ. కోరుతున్నాడు. that Christ has died, Kristo ma si ku, that Christ has lifted up. Kristo ma si wokɔ ɖe dzi. He wants everyone to come to the knowledge of the truth. Edi be ame sia ame nava sidzedze nyateƒe la gbɔ. రావాలని కోరుతున్నాడని. Whosoever will may come. Bena ame sia ame si lɔ̃ la neva. Look at verse 5 there. Kpɔ kpukpui atɔ̃lia ɖa. It says in verse 5, Kpukpui atɔ̃lia, Timoteo gbãtɔ ta eve kpukpui atɔ̃lia. దేవుడు ఒక్కడే. Elabena Mawu ɖeka kple ఒక్కడే మధ్యవర్తి. avuléla ɖeka God and man. si le ame మధ్యవర్తి. Kristo Yesu ఒకే la koe li, And one si le Mawu kple amewo dome. between God and man. Avuléla ɖeka, Mawu ɖeka si le Mawu kple amewo dome. Ame ma si nye Kristo Yesu Yesu. There are things that the si nye world shares together. ame ke na bena ɖe xexea katã kple Mawu awɔ ɖeka. Son. ఒకే కుమారుడు Evi ɖeka koe li. ఒకే సూర్యుడున్నాడు. S-U-N, sun in the sky. ఒకే సూర్యుడున్నాడు. It serves Israel. ఆయన ఇజ్రాయేలు Ne eɣe yi ke le dzia, The west ŋdɔkusu yi ke le dzia, ehuna ne Israeltɔwo, ehuna ne ఆసియాకు వెలిగిస్తాడు. Ɣetoɖoƒetɔwo, ehuna ne Indiatɔwo, ehuna ne Asiatɔwo. Ŋdɔkusu alo ɣe ɖeka yi ke le dzia ma lo, ele dɔ wɔm na ele huhum na ame sia ame. ఒకే చంద్రుడు Ɣleti hã ɖeka koe li. serves everyone. Ɣleti ma eɖina na ame sia ame. We need to understand Ele be míase gɔme. as we go from country to country, Ne míetso du ɖe me yi du bubu mea, as we go from nation to nation, ne míetso dukɔ ɖe yi dukɔ bubu mea, వెళ్తున్నప్పుడు there is only one God. Mawu ɖeka pɛ koe li. There's only one creator. Wɔla ɖeka pɛ koe li. And that God is holy. Eye Mawu ma le kɔkɔe. That God is loving. Mawu ma lɔlɔ̃tɔe. That God wants you to come. Mawu ma di be wòneva. కోరుతున్నాడు. The same one God. అదే Mawu ma ɖeka pɛ. And then there's only one mediator. Eye avuléla ɖeka hã koe li. You cannot say Matea us that mediator. Wotsɔ avuléla ma fia mi. Reveals to us that mediator. Wotsɔ avuléla ɖe woɖe avuléla fia mi. And Jesus Christ. Christ Si si nye ame Kristo Yesu la koe li. This mediator was that for you. Ye nye avuléla yi ke ku ɖe ta o. That as you realize, Ene dzesi one mediator, be avuléla ɖeka pɛ koe li. God and all men, Le Mawu kple amewo katã domea. Christ Jesus. Kristo Yesu. And you believe on him. Exɔ edzi se. And you put your trust in him. Eye le ɖo ŋu ɖe ŋu. And you put your confidence in him. Eye le do dzi ɖe ŋu. ఉంచితే The man Christ Jesus. Ame Kristo Yesua. Look at verse 6 there. Kpɔ kpukpui adelia ɖa. Verse 6, who gave himself to ransom as ransom for all. ఆయన సర్వ Ame si tsɔ eɖokui na abe fexexe ɖe amewo katã ta la ene. For everyone, Exe fe ɖe amewo katã ta. everyone there. Exe fe ɖe ame sia ame ta. Ame sia ame si le afi ma. Ame sia ame le afi. Ame yiwo katã le kame le mía kpɔm. Le dukɔ sia dukɔ me. Ame yiwo katã lia. A ransom for all. Etsɔ ɖo etsɔ eɖokui na xexe fe ɖe amewo katã ta. ఉంచుకున్నాడు. Testified in due time. Bena ɖe wòanye ɖaseɖiɖi le eƒe Revealed in le ye ŋutɔ ƒe ɣeyiɣi la dzi. సమయమందు దాన్ని బయలుపరిచాడు. presented to you to believe. Bena ɖe woaɖe afiɔ ne le axɔ dzi se le eƒe gaƒoƒo dzi. Mediator between God and sinful men. Avuléla le Mawu kple nuvɔ̃wɔlawo dome. Yes, come. Eva He is a mediator ye nye míaƒe avuléla because he has done what ought to be done. elabena si ke wòwɔ nu si wòdze be woawɔ ta la, Now salvation is available. azɔa ɖeɖekpɔkpɔ eli na ame sia ame. Forgiveness is available. Nuvɔ̃tsɔtsɔ kea li na ame sia ame. Freedom is available Vovokpɔkpɔ li na ame sia ame. for you, Na wò, for him, eli na yamea, for her, eli na nɔvinyɔnua, everyone eli na ame sia ame. all over the world. Le xexea katã me, Lifted Christ, the mediator, is now available for you. Kristo si wokɔ ɖe dzi si ke nye avuléla eli na ame sia ame. ఆ యొక్క యాత్ర Le le mɔ dzi, That journey. ఆ యొక్క tɔ te mɔzɔzɔa. Going through another road that doesn't have the bridge. Etsɔ mɔ bubu yi ke emɔ ma ana mele dzi o. Turn around Trɔ three and see the bridge that God has given us. ne nàkpɔ ana alo pɔn yi ke Mawu ɖo na mía. Christ and only Christ. Kristo, Kristo ɖeka hã ko. The only Savior. Kristo ɖela ɖeka pɛ. Only Redeemer. Kristo yi ke nye xɔla ɖeka pɛ. To come and believe on Him. Eye ele be ele be lava eye nàxɔ edzi ase. Away from all the preconceived ideas you have about the mediator, about getting to God. And you come to this foremost truth, final truth. Ele bena nàdzo le susu manyomanyoma si ke le wɔ ku ɖe ale si amegbetɔ la wɔ akpɔ ɖeɖe ŋutia eye nàtrɔ va Kristo ɖeka pɛ si ke nye mɔ yi ke dzi woato ake ɖe Mawu ŋutia, nàtrɔ va eme. Míakpɔ velia le afia. Amenuveve ƒe dɔwɔwɔ na ame siwo bɔbɔ wo ɖokuia. Amenuveve ƒe dɔwɔwɔ na ame yiwo katã gblẽ wo ɖokui ɖe Mawu asi me. Amenuveve Mawu gbɔ wòtso. Amenuveve dzɔtsoƒee nye Mawu. Mawue nye ame ke nana amenuveve ame. Amenuveve ɖe metso amegbetɔ gbɔ o. Amenuveve metso anyigba dzi o. Mikpɔ anyigba ɖa. Ne tɔ be le akpɔ nane tso anyigba dzia, ele be le awɔ dɔ ku ɖe eŋuti. Ele be le aƒã nu. Ele be le aku anyigba me. Ele be le aŋlɔ nu. Ele be le adzade. Elabe amenuveve metso anyigba me o. Ne tɔ be le aƒle nane nua la su asiwòa, mate ayi asime koa? Agblɔ mitsɔ nu ya nam o. Mitsɔ keme hã nam. Mitsɔ keme hã nam. Amenuveve mewɔna dɔ le asime o. Ele be nàtsɔ nane yi ke le agbe me atsɔ na. Ne yi asimea gae le ɖo la tsɔ na. Ele be nàtsɔ ga na hafi la xɔ nu yi dzi nèlea. కనుక ఆ విధంగా చెల్లిస్తేనే దాన్ని పొందగలం. Give what you have, and then what you want is given to you. Enu yi dzi le lia ɖi, ele be nàsɔ nu yi le asiwò ana hafi nàte axɔe. Does not operate by grace. Anyigba dzi ɖe, amenuveve mewɔna dɔ ɖi o. Market does not operate by grace. Amenuveve meyi asime o. కృపతో నడవదు. That's why some people don't understand. Ye wɔe be amewo mesea nua gɔme o. They want to get salvation. Wobe yewoakpɔ ɖeɖe. అనుకుంటారు. They think it's by works. Wobui be dɔe yewoawɔ hafi. సాధించాలనుకుంటారు. What I do, నేను Nu ke mawɔ. చేసేదాన్ని బట్టి, what I give, Nu ke mena. and what I manufacture. నేను Nu ke me nu ke ŋuti medɔ lea. This is heaven's kingdom. Enya ya ɖe dziƒofiaɖuƒea me gblɔm menye le. Redemption from heaven. Ɖeɖekpɔkpɔ yi ke tso dziƒo. Redemption from heaven. Xɔxɔ ƒle tso dziƒo. It doesn't operate the way they operate the market in town. Menɔna abe asime asimenuwɔwɔ ene o. దైవరాజ్యంలో The పనిచేయవు. ministry of Christ is the ministry of grace. Kristo be dɔdeasia amenuveve ƒe dɔ ye To pay nothing for salvation. bena maxe naneke ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ta o. Do not work for salvation. Mawɔ dɔ ɖeke bena nene ate akpɔ ɖeɖe o. Do not shed enough tears for salvation. Menye be le adze ade hafi akpɔ ɖeɖe o. You do not have to go and climb a holy mountain for salvation. Menye be ɖe ava lia to kɔkɔe hafi akpɔ ɖeɖe o. You do not need to go and wash in the riverside for salvation. Menye be ɖe ava ale tsi le tɔme hafi akpɔ ɖeɖe o. To get some candle and get some incense and burn for salvation. Menye be ɖe ava si ve le asi lifi hafi ate akpɔ ɖeɖe o. You do not have to give anything. Give your child and throw it to God for salvation. Mehiã be nàsɔ naneke na o sɔ viwo na sɔ viwo ƒu gbe ɖo ɖe Mawu gbɔ ne nàkpɔ ɖeɖe awo. The way market things come unto us. Elabena ɖe o, Mawu ɖeɖekpɔkpɔa ɖe mele abe asime ene woaƒle nu o. By works, Menye be dɔwɔme wòtso o. by the grace of God. Vɔ gake Mawu ƒe amenuveve nana Ministry of grace to surrendering men. amenuveve dɔ ya ɖe evana na ame siwo gblẽ wo ɖokui ɖe Mawu si me. Evana ɖeɖekpɔkpɔ. You come for forgiveness. Eva be ne wotsɔ yeƒe nu vɔ̃wo ke ye. Come for peace of Eva bena ɖe o yexa yeakpɔ ŋutifafa le yeƒe susu me. You bring in your hand to pay for that forgiveness. Ta mehiã be nàtsɔ naneke ɖe asi hafi ava ƒle amenuvevea o. Grace. Amenuveve koe la na ɖeɖekpɔkpɔa. All by grace. Ɖeɖekpɔkpɔa ko amenuveve nana. Forgiveness all by grace. Nu vɔ̃ tsɔtsɔkea ɖe amenuveve nana. Vovokpɔkpɔa ɖe amenuveve nana. Agbe yeye nɔnɔa. Kadodo yeye kple Mawua. Ye katã ɖe Mawu ƒe amenuveve nana. Kpɔ Efesotɔwo ta eve ɖa. Kpukpui enyilia. Efesotɔwo ta eve kpukpui enyilia. Elabena amenuveve wotsɔ ɖe mi to xɔse me. To amenuveve wotsɔ ɖe mi to xɔse me. Ekpɔe, menye leke wowɔnɛ le xexea me ye o la. మధ్య జరిగే వ్యవహారముగా కాదు. Matsɔ ga na wò. Ɖo la sɔ ɖeɖekpɔkpɔ na ma. Metsɔ dɔ nyui wɔwɔ na wò. Ɖe la tsɔ ɖeɖekpɔkpɔ na ma. Metsɔ nye aɖasiwo na wò. Ɖe la te sɔ ɖeɖekpɔkpɔ na ma. O nu yi ti mewɔ dɔ lia ɖe metsɔe na wò. In the factory of the world, I give you that. And then you can give me what you manufacture from heaven. It doesn't work that way. Nu yi metsɔ aɖaŋu wɔ le xexea me ɖe, metsɔe nɔ bena ɖe, ne yi hã makpɔ ɖeɖe ao le dziƒo be nuwo ɖe, womewɔnɛ nenema o. Saved through faith. విశ్వాసము Amenuveve wotsɔ ɖe mi to xɔse me. Salvation already provided. Ɖeɖekpɔkpɔawo ɖoe anyi vɔ. పడింది. The bridge is already built. Epɔa na ɖe wotui vɔ. All you need is to trust. Nu yi ke le awɔ kpe la ka ɖe dzi. I know that bridge will carry me. Menya be ne meto ana dzia, ana mamu kplem o. No, I will not be turned back from the gate of the bridge. Menya be ne meɖo ana gbɔa, womatrɔm yi megbe dome o. I know that everything Christ did was for me. Menya be nu sia nu ke Kristo wɔa, tanye wòwɔe ɖo. కోసమే. By grace, To amenuveve me. not by trade, by barter. Menye bena ɖe aƒle nu o. By doing something, piling up your own good works, and then God, look at my good works, it's high now. Can I have that salvation? Menye bena ɖe ali kɔ nu nyuiwo wɔwɔ ɖo dzi kaka woakɔe dzi gledze afia be Mawu kpɔe ɖa ate axɔ ɖe ate ana ɖeɖekpɔkpɔ ma awo. లోకంలో అలా జరుగుతుంది. Nenema wòyina ɖe xexeme ma. లోకంలోనైతే All the things that come from heaven అన్ని Nu yiwo katã tso dziƒoe ya can only receive by grace. amenuveve koe le atea tsɔ xɔ wo. ఇస్తారు. Free, Vovokpɔkpɔ, free, vovokpɔkpɔ. because it's a gift coming from God. Wotsɔe na wò faa, wotsɔe na wò faa elabe Mawu gbɔ wòtso. Grace, are you saved through faith? Ebena ɖe amenuveve wotsɔ ɖe mi to xɔse me. Through faith. ఇప్పుడు మీరు Xɔsee nana మాత్రమే. I believe mexɔ se. Christ has paid it all. Kristo xe fea katã. కాడని. I believe Mexɔ se. what Christ has done is sufficient for me. Nu si Kristo wɔa ɖe esu xoxo nam. I believe Mexɔ se. I don't have to add my non-essentials to bring salvation to me. Mele bena masɔ nu yi ke menye nu vevi asɔ kpe hafi ye makpɔ ɖeɖe o. Grace, are you saved through faith? కృప O amenuveve wotsɔ ɖe mi to xɔse me. And that not of yourselves. అది Eye esia la metso mia ŋutɔwo mia me o. For yourselves. Egawo ŋutɔ tɔwoe. It's what you earn. అది మీరు Nu mae esi le wɔ dɔ kpɔe tɔwoe. The good works you are trying to present to God, that's of yourself. Edɔ nyui wɔwɔ si wòle dzi be asɔ ɖo Mawu ŋkume ɖe ewoe wɔe. The tradition of your father, great grandfather, all those people that you bring, that's of yourself. మీ యొక్క Tɔgbuiwo, fofowo ƒe enuwɔwɔ si wòle be yeasɔ fia ɖe ema ɖe nye nu ke tso mia gbɔ. Vɔa ne eva Mawu gbɔ ya Having works for yourself. ma edɔ ɖeke meɖo la tso gbɔ o. మీ వలన Matso gbɔ o. The gift of God. Vɔa Mawu ƒe nana ye. It is the gift of God. Mawu ƒe nana ye. కారణమై ఉన్నది. Salvation. Gift. Ɖeɖekpɔkpɔa Mawu ƒe nana ye. వరం. As I breathe in and breathe out. నేను Esi mele gbɔgbɔm ma, పెడుతున్నానంటే What did I pay for that? నేను efe ke mexe ɖe ta. చెల్లించాను. The gift of God. అది Mawu ƒe nana ye. As I go through life, Esi mele agbea me, walk on solid ground. esi mele zɔzɔm le anyigba ƒuƒui dzia, What did I pay for the solid ground? efe ke mexe ɖe anyigba ƒuƒuia ta. చెల్లించాను. Can you pay for that? Atia xe fe ɖe ta. ఇస్తారా? The gift of God. Mawu ƒe nana ye. వరమై ఉన్నది. As you drink water, మీరు Esi le le tsi nom, the water from the sea, from Etsi ke tso atsiaƒu me. Efe kae xe ɖe ta? Mawu ƒe nana ye. Ne ède alɔ̃ zã me, mènya afi ka yeva do ɖo o. Le dzo eye màganya naneke o. Ne èfɔ ŋli ɖo kpɔa, ègafɔ. Mawu ƒe amenuveve ye. Fifia eva ɖo. Esi le xɔ ma ƒe nana bubuwoa, le esi mexe fue aɖeke o, míeva nuvɔ̃tsɔtsɔke hã gbɔ, ye hã mímaxe fue aɖeke o. Hena ɖeɖekpɔkpɔa, ye hã mímaxe fue aɖeke o. Hena xɔxɔƒlea, ye hã mímaxe fue aɖeke o. Subɔs amenuveve ƒe dɔ na ame. Yewoawɔ dɔ hafi akpɔ nane. Ame aɖe wɔ nu baɖa eye eƒe dzitsinya le fu ɖem nɛ. Yeƒe dzitsinya le fu ɖem nɛ ale gbegbe. Ebena ɖe yeakpɔ ŋutifafa dzo. Edzi be ne wotsɔe ke ye dzro. Ate amli gbo le anyigba asɔ he to na eɖokui. Ate atsɔ nuwo ɖo anyigba eye wòanɔ mimli le aka dzi eye wòanɔ mimli le neka dzi. La sɔ piniwo ɖo anyigba anɔ mimli le piniwo dzi. Edi be yeagblɔ bena ɖe yele funyafunya wɔm ye ɖokui kple su bena ne yeakpɔ tsɔtsɔke. Mewɔ dɔ ya ele be makpɔ ɖeɖe. Menye dɔwɔwɔ me wòtso o. Bena ame aɖeke nagaƒo adegbe o. Ne ewɔ dɔ Ne ewɔ dɔ kpɔ ga ƒle ʋua, abe mi kpɔ ʋu yi me ƒle la, aƒo adegbe ku ɖe eŋuti. Gake ne ga ma le si o la ƒlee o. Eye ame ena wò abe nunana enea, mate aƒo adegbe o. Ɖeɖekpɔkpɔa ɖe amenuveve me wòtso. Aɖeɖekpɔkpɔ Mawu gbɔ wòtso. Nu ya Mawu ɖo na mí. Eye adegbeƒoƒo aɖeke meli o. Kpɔ kpukpui ewolia ɖa. Elabena eyama ƒe nuwɔwɔwo míenye. Míawo míenye Mawu ƒe nuwɔwɔwo. Mawu, míaƒe asi yiwo ƒo ɖia mekpe ɖe Mawu ƒe asi dzi hafi wòatrɔ mí o. Míaƒe eƒe dɔwɔwɔ míenye. Wowɔ mí le Kristo Yesu me. hena dɔ nyui wɔwɔ. Fifia míkpɔ ɖeɖe eye wowɔ mí hena dɔ nyui wɔwɔ. Mímate akpɔ ɖeɖe esi ke míewɔ dɔ nyui o. Dɔ nyui wɔwɔwo do ŋkɔ na ɖeɖekpɔkpɔa. Enye nu nyui afã kple afã. Enye nu nyui le anyigba dzi. Gake le dziƒo ƒe akpa dzia, menye nyui o. Enye nyui le akpa ɖeka eye menye nyui le akpa velia o. Dɔ nyuiwo le wɔ do ŋkɔ na ɖeɖekpɔkpɔa. Womenye dɔ nyui kaka la na ɖeɖekpɔkpɔ o. Fifia ɖe Mawu ŋutɔ va na wò ɖeɖekpɔkpɔ azɔ. You become his workmanship. Eye va zu eƒe du nu eƒe va zu eƒe nuwɔwɔ. Christ Jesus. Wowɔ wò le Kristo Yesu me. This is when real good works take place. Eye eyae dɔ nyuiwɔwɔ ŋutɔ va dzena gɔme ya. ఆరంభించబడుతుంది Good work inside and outside. Dɔ nyuiwɔwɔ ememe kple gota. బాహ్యంగా మంచి పని Good works practical and purposeful. Dɔ nyuiwɔwɔ si ke wowɔ hena taɖodzinu. Good works on earth approved in heaven. Dɔ Good works. dɔ nyuiwɔwɔ le anyigba dzi si ke dze Mawu nu. కార్యాలు Which God before is the ministry of grace to surrendering men. Enye Mawu ƒe amenuveve ƒe dɔ bena ɖe na amewo akpɔ ɖeɖe. As you surrender to God, Ne miebɔbɔ mia ɖokui na Mawua, say, Lord, here I come. bena Aƒetɔ meva, వచ్చి ఉన్నాను I depend on grace. నేను కృప meku మీద ɖe amenuveve ŋuti. Depend on what Christ has done. Meɖo ŋu ɖe nu yi ke Kristo wɔ ŋuti. ఆధారపడుతున్నాను Then salvation comes to you. Ɣemaɣia ɖeɖekpɔkpɔ ava na wò. Look at number 3 here. Míakpɔ tɔ̃lia. మూడవ సంగతి చూడండి Number 3, his mercy and goodness for sick, suffering men. రోగుల Eƒe nublanuikpɔkpɔ kple eƒe dɔmenyo na dɔlélawo. మంచితనాన్ని చూపించాడు Mercy, Nublanuikpɔkpɔ, goodness dɔmenyo for sick, suffering men. na dɔléla fukpelawo For the mediator came, hafi రాకమునుపు avuléla la va. sickness in the world. మానవ Amewo le dɔ lé le xexea me. Before the mediator between God and men came to earth, Hafi avuléla le Mawu kple amegbetɔ dome la va anyigba dzia, too much suffering on earth. ame geɖewo le fu kpem le anyigba dzi. A young man looking at a city or village. యవన Sɔhɛ aɖe le eh, kɔƒedu aɖe kpɔma. Too much sickness in this village. Ebe a amewo le dɔ lé le kɔƒe ya me ŋutɔe. There's too much suffering in this village. Amewo le fu kpem le kɔƒe ya ŋutɔe. బాధ ఉంది And he goes to an older, elderly man. Eye wòdzo yi ame tsitsi aɖe gbɔ le dua me. He said, Elderly man, Ebe amegã, I see there's much suffering in my town, mekpɔ be le míabe míadea amewo le fu kpem ŋutɔe. much sickness in my place. Mekpɔ be ame geɖewo le dɔ lé le míadea. Wise man, ఎందుకనండి Nunyala, elderly man, amegã, is there a village in the world? Is there a city in the world where there's no sickness, no suffering? I want to go there. ɖe du aɖe le xexe ya me ye dɔléle mele me oa, ne mayi ɖe eme. అంటే అటు ప్రయత్నం ఉండదు అన్నట్టుగా చెప్తున్నాడు And the wise man said, Eye ame tsitsia gblɔ nɛ bena, You have to go out of the earth to get to a place where there's no sickness, where there's no suffering. ele be le adzo le anyigba dzi రోగము శ్రమ eye afi ma ya dɔléle kple fukpekpe meli o. లేని చోటుకు వెళ్ళవలసిందే Only on the other side of the earth. Le anyigba ƒe akpa keme dzie koe. Only on the other side of time. Ne le dzo le anyigba dzia ye koe. తర్వాత Can మాత్రమే you go to that city that has no sickness, that has no suffering? Ne dzo le anyigba dzia hafi le ayi ɖe du yi ke me ye dɔléle fukpekpe mele o la me. Vɔ le anyigba dzia, In every village, le kɔƒe sia kɔƒe mea, earth, le anyigba dzia, in every city, le dugã sia dugã mea, on earth, le anyigba dzia, in every country, le dukɔ sia dukɔ mea, sickness, there is suffering. dɔléle kple fukpekpewo li. It's only when you cross over there, Ne le dzo le anyigba dzia negbe ko, no suffering, there'll be no sickness. ye koe makpɔ fukpekpe kple dɔléle o. Christ, our mediator, Vɔ Kristo, míaƒe avuléla, we are caged on earth, ekpɔ bena ɖe wolé mí de adzame le anyigba dzi. abandoned on earth. Ekpɔ be wogblẽ mí ɖi le anyigba dzi. He has been living in all eternity, Eli tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. in the place where there's no sickness. Le teƒe yi ke ye He's been living dɔléle mele o. Eli tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. in the place where there's no suffering. Le teƒe yi ke fukpekpe mele o. And he said, I'll go down there. Egblɔ a madzo yi anyigba dzi. Them only what heaven can supply. Mayi ava wɔ nu yi ke dziƒo la tea na. నేను అక్కడ ఇవ్వగలుగుతాను I'll give them what the life on high can supply. Matsɔ nu yi ke dziƒo la tsɔ ana la ana wo. వారికి నేను ఇవ్వగలుగుతాను And he came here, Eye wòva afi ya. came with mercy, Eva kple nublanuikpɔkpɔ. came with goodness. Eva kple dɔmenyowo be wòayɔ dɔ na dɔnɔwo, be wòaɖe game yi wote ɖe anyia. Kristo ava azɔ. Ehe ɖeɖekpɔkpɔ vɛ. Ehe dɔyɔyɔ hã vɛ. Etso dziƒo va eye wòna nu mí. Dziƒo be gomekpɔkpɔ le anyigba dzi. ఆయన మనకు అనుగ్రహిస్తున్నారు. We're told in Acts chapter 10, Wogblɔ na mí le Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta ewolia me, from verse 38. kpukpui 38 me bena, 38. Acts chapter 10, verse 38. Dɔwɔwɔwo ta 40 kpukpui 38. God anointed Jesus of Nazareth దేవుడైన Ale si Mawu tsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la kple ŋusẽ hesi nɛ. coming to earth. క్రీస్తు Esi Kristo gbɔna mía gbɔa, Everything earthly people will need, he provided and put in Christ. Nu sia nu si ke anyigbadzitɔ la hiã, wotsɔe de Kristo me. The people on earth will need salvation, he provided for Christ. Esi ke anyigbadzitɔwo hiã ɖeɖekpɔkpɔ, etsɔe de Kristo me. The people on earth will need healing, he provided in Christ. Anyigbadzitɔwo hiã dɔyɔta, etsɔe de Kristo me. The people on earth will need deliverance, he provided in Christ. Anyigbadzitɔwo hiã katutu, etsɔe do Kristo me. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power. Yesu Nazaretɔ la, ale si Mawu tsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ఆత్మ చేతను la kple ŋusẽ hesi nɛ. Went about doing good. ఆయన Ame si tsa hele nu nyui wɔm. About doing good. ఆయన Ame si tsa hele nu nyui wɔm. Christ is still the same today. Kristo ma egale egbe. వ్యక్తిగా ఉన్నారు. Anywhere he comes, A esia afi sia afi si wòva, doing good. ewɔna nyui. As he comes to you tonight, Neva gbɔ fia ya ɖe. as he touches your life Ne tonight, ka asi ŋutiwò fia ya. తాకుతుండగా as he reveals the mercy of heaven to you Ne tonight, ɖe dziƒo be nublanuikpɔkpɔ fia wò fia ya. విడుదల as he చేయుచుండగా brings the goodness of God to you tonight, Ne ɖe Mawu ƒe dɔmenyɔ fia wò fia ya. తుండగా he'll be going about. Anɔ yiyim. సంచరిస్తూ ఉంటాడు. Goes from one person to the other. Adzo le ame ɖe gbɔ ayi ame bubu gbɔ. Goes from one city to the other. Atso le du ɖe me ayi du bubu me. He goes from one nation to the other. Adzo le dukɔ ɖe me ayi dukɔ bubu me. He goes to the people here at the Alpha location. Adzo le teƒe ya le ame yiwo ke le mía gbɔ, ame yiwo le mía gbɔ gbɔ. There online. Ayi ame yiwo ke le kame le mía kpɔ mía ŋkɔ sema gbɔ. Anointed ఆయన Wosi ami nɛ. to provide everything you need. Bena ɖe nu siwo hiã wòawɔ atsɔ ana o. He's been empowered. Wosɔ ŋusẽ do nɛ. Do what needs to be done in your heart, in your soul, in your body. Bena ɖe nu yi ke hiã be woawɔ le wo luʋɔ me, le wo gbɔgbɔ mea, woawɔe. About doing good. ఆయన మేలు చేయి Eyi hele nyuie wɔm In all. ఆయన అందరినీ స్వస్థపరిచారు. eye wòyɔ dɔ na amewo katã. All. అందరినీ Eye wòyɔ dɔ na amewo katã. Healing all. Eye wòyɔ dɔ na amewo katã. You know, sometimes you go to the hospital, Ya ɖo ya le kɔdzi ɖe. ఇప్పుడు you want to be healed. Le bena nu ne yeakpɔ dɔyɔ. Say you need to go to the specialist hospital. Wobe wo be elo ayi specialist gbɔ. దగ్గరికి హాస్పిటల్కి వెళ్ళాలి. Your pain, your challenge, we don't handle that here. Wobe nu ya le woawɔ ma, mía mi mate awɔ nɔ le afi yɔ. You go to a specialist hospital. Wobena ɖe elo ayi kɔdzi ɖe yi ke nu ma ko wowɔna. Special hospital specialized, but we don't specialize in your area of concern. Wobe o wò ya le mía mía gbɔ le afi ya ɖe edɔ ma yi ke le lo ma mi mewɔna ya le afi ya o. నైపుణ్యత గల వారిగా ఉండాలి. But in the case of Christ, Gake le Kristo ƒe akpa dzia, heals all. eyɔ dɔ amewo katã. Whatever your sickness may be, Leke ke ye wò dɔlélea, whatever your pain may be, leke ke ye wò vevesesea, whatever you have discovered you are suffering from, nu yi ke le do dzesi bena ɖe ye nye fu kpɔm ye lea, now all that were oppressed of the devil. eye wòle nyuiwɔ heda gbe le ame siwo katã dzi abosam la ŋu elabena Mawu li kplii. ఆయనతో కూడా ఉన్నాడు. Creator was with him. Wɔla li kplii. For the highest power on earth in heaven is with him. భూమి మీద Dziƒoʋĩtɔ ƒe ŋusẽ le anyigba dzia li kplii. ఆయనతో కూడా For ఉన్నాడు. the unique, universal power of God was with him. Mawu ƒe ŋusẽ ɖeka hɔ̃ ma yi ke wɔna dɔ le xexea ke mea eli kplii. Christ is here tonight. Kristo le afi ya fia ya. He has been lifted up. Wokɔe ɖe dzi. He has built that bridge ఆయన Wotu ana వాగ్దానం చేశాడు. between you and the Le mia kple Ŋusẽkatãtɔa dome. Fɔbubu le asi, fɔbubu le mewò. Le nyae bena afi ke le ɖo ta ɖoa ɖe, gbegblẽ me le ɖo ta ɖo. Le wò nu vɔ̃ ƒe mesonu ta. Fia eya nàte ava Kristo gbɔ. Agblɔ bena ɖe Kristo meva. Kristo mexɔe se. Kristo, mexɔ wò nuvɔ̃tsɔtsɔ ke, eye mexɔ wò ɖeɖekpɔkpɔ. Ame sia ame si la yɔ Aƒetɔ ƒe ŋkɔ la akpɔ ɖeɖe. Eye ɖeɖekpɔkpɔ na wò luʋɔa megbea. Eye ne èkpɔ ɖeɖe tso mavɔmavɔa, a, axɔ dɔyɔ na wò ŋutilã hã, axɔ katutu na wò agbe hã, eye wòawɔ nuwo katã nyuie le wò agbe me. Avuléla, eƒe subɔsubɔdɔ kple eƒe nublanuikpɔkpɔ. Nu yiwo katã sɔ gbe na ame sia ame fifi laa. Esɔ gbe ɖi na wò fifi laa. Esɔ gbe ɖi na ame sia ame si ayɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ efia eya. Ta manɔ mɔnukpɔkpɔ bena nàwɔ nyametsotso. Nyametsotso be yeaxɔe se. Nyametsotso be yeaɖo ŋu ɖe Aƒetɔ la ŋu. Elabe le nya avuléla bena etu ana alo pɔ̃ ɖe mia kple Mawu dome. Eye le dzi be yeato ana ma dzi alo pɔ̃a dzi ale be woatsɔ yeƒe nu vɔ̃ ake ye, ale be yeakpɔ vovo, ale be yeakpɔ tɔtrɔ. Míabɔbɔ ta ye míamia ŋku. Aƒetɔ la le axawo dzi. Eye ame sia ame si ayɔ Aƒetɔ la ŋkɔ la, woaɖee. Ame sia ame si ayɔ Aƒetɔ ƒe ŋkɔ la, woatsɔ eƒe nu vɔ̃ akee. Ame sia ame si agblɔ, Ẽ, Aƒetɔ, mexɔe se la, exe fe ɖe nye ɖeɖekpɔkpɔ ta. Naneke megahiã be mawɔ o. Ɖeko maxɔ Mawu Vi la dzi ase, ame si ku ɖe tanye, be wòatsɔ nye nu vɔ̃ katã yie. Ame ke gafɔ ɖe tsitre bena wòatsɔ agbe kple afiatsotso anam. Mí katã míabɔbɔ ta eye míamia ŋku le afia le mía gbɔ. Wò ame yi ke le mía ŋkɔ se le radio dzi vea, wò ame yi ke le mía kpɔm le kamea, ɖeɖekpɔkpɔa tɔwòe. Ne èyɔ eƒe ŋkɔa, ela he ɖeɖekpɔkpɔa vɛ na wò. Ne èxɔ Aƒetɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ fi la, ne le xɔ nu vɔ̃ tsɔtsɔ ke fifia, afi sia afi si le lea, ate ŋu ado asi ɖe dzi. Asɔ ɖe fia bena ɖe yehiã ɖeɖekpɔkpɔ vavã. Asɔ ɖe fia bena yehiã nu vɔ̃ tsɔtsɔ ke. Asɔ ɖe fia be ehiã bena woatsɔ yeƒe nu vɔ̃ ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ adzoe. Ke wòe ado asi ɖe dzi. Gblɔ be, Ẽ, Aƒetɔ, mexɔe se. Èku ɖe tanye be nàtsɔ nye nu vɔ̃ ayie. Vɔsa bubu aɖeke megali mawɔ o. Kristo xe fe ɖe wo katã ta. Ne èkɔ asi yi dzia, na èle ŋkɔnye sema? Eyi le kɔ asi yi dzia nɔ gbɔgblɔm Aƒetɔ la bena ɖe Mawu, mehiã ɖeɖekpɔkpɔ. Mele afia bena ɖe ne maxɔ nye nu vɔ̃wo be keke. Mekɔ asi dzi bena ɖe ne maxɔ ɖeɖekpɔkpɔ. Kɔ asi yi dzi. Ele radioa. Ele nya ele ŋkɔ ye sema. Only those who are receiving Kɔ asi yi dzi. forgiveness right now. Ele ŋkɔ ye sema afi sia afi yele kɔ asi yi dzi. Bena ɖe ne woatsɔ nu vɔ̃ woake o. On the bridge that Christ has made, and they go to the heavenly Holy Father. Ame yiwo katã xɔe se bena ɖe ana ya Kristo tu epɔ ya Kristo tua ya eto dzi ayi ɖe dziƒo fofoa gbɔa woawo be nya gblɔm mi le. Do that in Hyderabad here. Ne míewɔe le afi ya le radioa gbɔa Those online do the same thing. ame yiwo katã le kame le mía ŋkɔ sema wo hã wɔ nenema ke. Not waiting for work, work, work anymore before you are saved. Mi ma gava agblɔ be woaƒo míawɔ dɔ awɔ dɔ adɔ hafi akpɔ ɖeɖe o. He has given you the privilege you can be saved right now. Elabe ena wò gomekpɔkpɔ bena fifia ŋutɔ gɔ̃ hã le ate akpɔ ɖeɖe. కోసం చేయవచ్చు Raise up your hand, you stand. Wò ya kɔ asi dzi na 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 పైకి చాపేట రక్షణ కోసం na na míado gbe ɖa. While you're standing, Esi nèkɔ asi dzia, pray to the Lord. do gbe ɖa na Aƒetɔa. He can hear you. Ela se ŋkɔ lo. He hears quiet prayer. Ela se ŋkɔ. ప్రార్థనలు ఆలకిస్తాడు Ele radio JVA eye ele nya sem. Ele radio JVA eye ele nya sem. Ekpɔe bena ɖe దూరము నుండి yebe nu vɔ̃ maganɔ anyi o. Yele kɔ asi ɖe dzia. Oo, ప్రార్థనలు ఆయన do gbe ɖa gblɔ be Aƒetɔ mexɔ dziwò se. Aƒetɔ menyae bena ɖe nu vɔ̃ mele nu vɔ̃ wɔlae menye gblɔe nɛ. Good works cannot save me. Nye dɔ nyuiwɔwɔ mate aɖem o gblɔe nɛ. Come, Ele kamea le mía ŋkɔ sema gblɔ be Kristo meva క్రీస్తు వచ్చి ఉన్నాడు Kristo va sins may be forgiven. bena woatsɔ nye nu vɔ̃ akem. పడాలి. Christ has come Kristo va gblɔe that salvation may come to me. bena ɖeɖekpɔkpɔ wòasu asinye. All I need Nu yi mehiã is faith in Christ. ye nye xɔse le Kristo me. ఆయన చెల్లించారు Lord, I believe. Eye Aƒetɔ mexɔe se. I believe Aƒetɔ mexɔe se. what Christ has done Nu si Kristo wɔa is sufficient for my salvation. esu na nye ɖeɖekpɔkpɔ. పోతుంది Thank you, Lord. Aƒetɔ akpe I am saved. mekpɔ ɖeɖe. I am forgiven. Wotsɔ nye nu vɔ̃ kem And my life eye nye agbe will now produce the good works approved on earth and approved in heaven. Azɔ la wɔ nu dzɔdzɔe si ke adze anyigbadzitɔ nu eye wòagadze dziƒotɔ hã nu. Ifia mado gbe ɖa ɖe ta o. Father, we thank you. Fofo míeda akpe na o. We thank you for the plan of salvation, Míeda akpe nɔ ɖe ɖeɖekpɔkpɔ be ɖoɖoa ta for the provision of salvation. hena nunana si le wɔ na ɖeɖekpɔkpɔa ta. Thank you for the pardon that comes in salvation. Míeda akpe nɔ ɖe వచ్చిన ఆశీర్వాదం కొరకై వందనాలు. nu vɔ̃ tsɔtsɔ yi ke va ta. Medo gbe ɖe ɖe ame sia ame ta Standing to receive, siwo kɔ asi dzi be yewoaxɔ, standing to obtain siwo kɔ asi dzi be yewoaxɔe. salvation you provide. Yewoaxɔ ɖeɖekpɔkpɔ yi ke le na ame sia ame. రక్షణ స్వీకరించడానికి నిలిచి ఉన్నవారు Pray, Lord, grant them Medo gbe ɖe Aƒetɔ bena ɖe assurance of forgiveness. na wo kakaɖedzi be wotsɔ woƒe nu vɔ̃ ke wo. గ్రహించండి Grant them assurance salvation is there right Na wo kakaɖedzi bena ɖe tso gbedzia wokpɔ ɖeɖe. and the grace to keep on living. Eye amenuveve si ke la na woanɔ agbea. ఇవ్వండి Recipients of grace lead Abe aleke ame siwo xɔ amenuveve nɔna agbee nea, to everyone. tsɔ amenuveve na wo dometɔ ɖe sia ɖe. Peace of mind, Susu me be ŋutifafa, joy of salvation, ɖeɖekpɔkpɔ be dzidzɔ victory of salvation kple dziɖuɖu si ke le ɖeɖekpɔkpɔ mea, to everyone. tsɔe na wo do ame sia ame. గ్రహించండి Jesus, Le Yesu ƒe ŋkɔ me mído gbe ɖa le. ప్రార్థించుచున్నాము తండ్రి and everybody said, Eye ame sia ame negblɔ bena Amen. There's the time we're going to give a little space of time Eya mía na mɔnuvi ɖe for counselors to come there. bena ɖe esi ke mi se nya vɔ kekea Keep on standing online anywhere, everywhere you are. fi ɖe kpekpe kelelea అలాగే నిలిచి ఉండండి And then after a few minutes, I'll come back. le miniti vi ɖe megbea ɖe míado gbe ɖa ne dɔyɔyɔ ta eye Mawu la yɔ dɔ na dɔlélawo. రోగంతో ఉన్న వారి కోసం స్వస్థత కోసం ప్రార్థన చేస్తాను Ele ŋkɔnye sema are there with you now. ese Mawu nya For the decision you've taken, ɖevi ma bia le wo de kɔƒe me bena ɖe counselors will come to you. ɖe anyigba ɖe li ɖe du aɖe li kɔ la yɔ dɔ fifi la Because of what you do, menye nu yi ke le wɔ ta o lo but because of what he has done. vɔa nu yi ke ya wɔa ye ta ye బట్టి It's not your feeling menye be nu yi ke le seselelãme na woe o of Christ. Vɔa Kristo be ŋusẽ ye le dɔa wɔm. The anointing of Christ. Kristo ƒe amisisia ye le dɔa wɔm. Same yesterday, today, and forever. Kristoa ɖe ale wòle tsɔ va yia numa ko gale gbe numa ko aganɔ ɖaa. Reaches you there. Ela de gbɔ le afi ma lele. La ka asi ŋuti le afi lele. When we mention the name of Jesus, Ne míeyɔ Yesu be ŋkɔa, the sickness in your body will vanish away. dɔléle yi ke le lãme nɔa la bu zi పోతుంది And you'll realize what he has done. eye la dzesi nu si wowɔa. So, if you have any sickness you want us to pray about, Eya ta ne dɔléle ɖe le lãme nɔ dzi be woado gbe ɖa ɖe ŋutia, dɔléle va dɔléle vevie, all sickness, dɔléle vevie, a kind of sickness that is terminal, dɔlélewo be wo be wɔna ɖeke megali o. any other kind of sickness, Dɔléle bubu ɖe or disease or infirmity. alo dɔléle dɔxɔleamenu ɖe li. How God anointed Jesus of Nazareth for the Holy Ghost and with power. Yesu Nazaretɔ la ale si Mawu tsɔ gbɔgbɔ kɔ kple ŋusẽ xesi nɛ చేతను అభిషేకించాడు And he went about doing good. ఆయన మే eye wòle tsatsam hele nu nyui wɔm. Is good. Dɔyɔyɔa nu nyuie Goodness of healing comes from Christ. eye dɔyɔyɔ ƒe nu ya tso Kristo gbɔ ye. Healing all that were oppressed of the devil. Ame siwo katã dzi Abosam ɖua ele gbe dam le wo ŋuti elabena Mawu li kplii. కూడా ఉన్నాడు That God is still alive. Mawu ma gakpɔtɔ le agbe loo. That Christ is still alive. Kristo gakpɔtɔ le agbe. And now he will touch you and heal you. Azɔ la ka asi ŋuti o eye le wòayɔ dɔ o. This online and those who are in front of me. Ame yiwo le kame, ame yiwo le ŋkunye mea, మీరు గాని Everyone, everywhere. ame sia ame le afi sia afi. Anyone, any Ame yiwo le kame, ame yiwo le radioa gbɔ. sickness, you can raise up one hand. Ne dɔléle le dziwò akɔ asi ɖeka yi dzi With the hand where you have the sickness or the disease. eye sɔ asi velia ɖo afi ke le le ɛ, afi ke le voma. Then we'll pray Azɔ míado gbe ɖa and I'll give you the healing. eye dɔyɔ ava na wò And you will see. eye la xɔe పాపాన్ని మీరు You sense it in your body, see what God has done. eye la se nu yi ke Mawu wɔ na wò ŋkɔ le wò lãme. The time has come. Gamea su lo. అయింది Raise up one hand. Do asi ɖeka ɖe dzi. Lay the other hand where you have the Nasɔ asi ɖeka ɖo afi le voma dzi. మీ చేతి నుంచి Teƒe yi le voma dzi. Mado gbe ɖa zɔ. The healing is coming now. Dɔyɔyɔ agbɔna na wò azɔ. Father, in Jesus' Fofo name, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Christ has been uplifted, Kristoawo doe ɖe dzi. revealed to the people Eɖe eɖokui fia amewo as a mediator, abe avuléla ene, Messiah, abe Mesia ene, one that has all power, abe ame si si ŋusẽ katã le ene. power to save, Ŋusẽ si ɖena me, power to heal, ŋusẽ si yɔa dɔa me, power to deliver. ŋusẽ si tua ka me. I pray for everyone here. Medo gbe ɖa ɖe ame sia ame yi le afi ɖa ta. Forth your healing power. Aƒetɔ dɔ dɔyɔ ƒe ŋusẽ ɖo ɖa. Give them your healing provision. Dɔ dɔyɔ ƒe nunana ɖo ɖe ame siwo le radioa gbɔ. Pray there be a performance in every life. Aƒetɔ medo gbe ɖa be nu nedzɔ ɖe agbe sia agbe me le mɔvia dzi. Sickness away. ఆ యొక్క Ɖe dɔlélewo dzo. Take that pain away. Ɖe vese ve ɖe vevesese ma dzo. In your body. Nu ma te le wò ŋutilã me abe ɖe gbe. Right now. Do go azɔ. యేసు నామములో బయటికి రావాలి The difficulty in breathing be healed. Ewo yi ke gbɔgbɔ megasu wo me o meɖe gbe. Kpɔ dɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. The long-standing problem and pain. be Edɔléle ma yi ke le dziwò teƒe dzi. Vevesese ma yi ke le dziwò teƒe dzia. Meɖe gbe kpɔ dɔyɔyɔ. Blind eyes, I command those blind eyes be opened and begin to see. Ŋkume yiwo tsi, ŋkume yiwo gbã meɖe gbe. Miʋu ne miakpɔ nu. Deaf and dumb. Ame yiwo toku na wo nye mumui. Christ comes to you now. Kristo be ŋusẽ va mia dzi fi la. That the deafness vanishes away. Bena tokuku ne dzo. The dumbness vanishes Aɖetutu away. ne ʋu ne woaƒo nu. పోతుంది I pray for those who have paralysis. Ame siwo kpli wo ame do gbe ɖa ɖe wo ta. You are in a praise, you are in a wheelchair. Ele teƒe ɖeka etsi kekevi me. Ezɔzɔm kple kpo. The power of God is sent unto you right now. Mawu be ŋusẽ va gbɔ fifi la. శక్తి వస్తోంది Rise up and walk in Jesus' Tso ne nazɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. నిలిచి నడవండి And whatever you have, మీకు ఏ Eye nu sia nu le asi wa. sickness or infirmity, Dɔléle వ్యాధి గాని వ్యాధి సంక్రమణ lãmegbegblẽa. ఏ Ŋkɔ kae le si o? however long it has been there, Ele afi ma teƒe didi o. the healing power of God is coming upon Mawu ƒe you. dɔyɔ now. ƒe ŋusẽ va dziwò fi la. శక్తి ఇప్పుడు మీ మీద. The healing touch of the Lord is coming Aƒetɔ be upon you dɔyɔyɔ be now. asi kame va dziwò fi la. మీదకు వస్తోంది Be healed. Kpɔ dɔyɔyɔ, Be delivered. xɔ katutu, You are set free. మీరు ekpɔ విడుదల vovo పొందారు. loo. Everything that was there before, Nu sia nu siwo le afi ma tsã, ఏదైనా సరే causing pain and suffering, si ke le vevesese do na wo le funyafunya wɔm o, be removed right now. woɖe wo katã dzo fi la. ప్రార్థిస్తున్నాను Free, Xɔ vovo kpɔkpɔ, healed, kpɔ dɔyɔyɔ, delivered. xɔ katutu. Confirm each and every life. Aƒetɔ ɖo kpe dzi le agbe sia agbe me. ప్రతి జీవితంలో Aƒetɔ akpe na wò. Is done. Eva me. జరిగింది. In Jesus' name I pray. Le Yesu ƒe ŋkɔ me medo gbe ɖa le. ప్రార్థిస్తున్నాము తండ్రి Amen. అందరూ గట్టిగా Amen. గంభీరంగా It's చెప్పండి done. Amen You can check up yourself. Eva me do ɖokuiwò kpɔ. కార్యం జరిగిందండి ఒకసారి మీ And you దేహాన్ని will మీరు see that చూసుకోండి the miracle Ele akpɔ healing is already dɔyɔƒe imparted nukunu unto eva me you. vɔ, eva me na wò vɔ. స్వస్థ కార్యం మీకు జరిగింది ఒకసారి మీ దేహాన్ని చెక్ చేసుకోండి. Believe.